This is our home, a place open to everyone, where people grow and learn. One place, many origins. We gather to celebrate His presence every week, a symphony of arts and work to fulfill our deeper calling. To us, putting Jesus first. To Him, an everlasting love. For in Him, all things were created, things in heaven and on earth, visible and invisible. Whether thrones or powers, all things have been created through Him and for Him. Compassionate, captivating, committed. From students to families, who all have a single purpose, testifying His goodness. Singing His praises and praying as one. A band in motion to embrace the world. This is family. This is home. Shalom semuanya. Happy Sunday. Danke. Shalom juga buat teman-teman yang online. Shalom auch für die Freunde, die online sind. Aku undang sama kita bangkit berdiri. Ich lade uns ein, aufzustehen. Boleh salam kanan kiri. Wir dürfen einander Depan, begrüßen, rechts und links, belakang. vorne und hinten. Say Happy Sunday. Wir sagen, schönen Sonntag. Tuhan memberkati. Gott segne dich. Happy Sunday semuanya. God bless, God bless, God bless. God bless, God bless. Oh ya, sebelum mulai ibadah kita satu dalam doa dulu yuk. Lass uns gemeinsam beten. Tuhan Yesus, terima kasih Tuhan buat hari ini. Herr Jesus, wir danken dir für den heutigen Tag. Ucap syukur buat cuaca yang baik. Danke für das wunderbare Wetter. Buat teman-teman semua yang ada di sini Tuhan. Für all unsere Freunde, die wir hier sind. Kalau mereka mau muji muliakan namamu, Und wir wollen dich erhöhen, Herr. mau mendengarkan firman-Mu, Dein Wort hören. persiapkan hati kami Tuhan, Bereite unsere Herzen vor, supaya kami berjumpa dengan Engkau. um dir zu begegnen. Dan persiapkan juga pikiran kami Tuhan, Und vereine unsere Gedanken, supaya kami bisa fokus mendengarkan firman-Mu. dass wir uns fokussieren können, dein Wort zu hören. Hanya Engkau yang ditinggikan, dimuliakan di tempat ini Yesus. Dein Name werde erhöht an diesem Ort, Herr Jesus. Mau serahkan ibadah ini dalam tangan-Mu Bapa, beracaralah. Wir legen den Gottesdienst in deine Hände. Biarkan roh-Mu bergerak sebebas-bebasnya. Heiliger Geist, wirke du in Freiheit. Dalam nama Tuhan Yesus kami habiskan ibadah ini. Im Namen von Jesus Christus haben wir gebetet. Dan semua yang percaya katakan, Und alle, die glauben, sagen, amin. Amin. Coba tanya kanan kirinya, ada sukacita nggak? frag mal deinen Nachbarn rechts und links, hast du Freude heute? Sukacita, sukacita, sukacita. Siapa yang percaya kalau kita semua diberi kuasa oleh Tuhan? Wer glaubt, dass wir von Gott Macht empfangen haben? Mari kita nyanyikan kita diberi kuasa, amin. Wir wollen zusammen gemeinsam singen. Ayo kita tepuk tangan sama-sama buat Tuhan. Kita nyanyi bareng-bareng. Ku diberi kuasa. Ku diberi kuasa dari Raja Mulia, menaklukkan musuh di bawah kakiku. Ku pakai kuasa dari Raja Mulia. Bila Allah ada bersamaku, siapa jadi lawanku? Sungguh besar Kau Tuhanku, Engkau perisai hidupku. Ku berdiri dengan iman dalam Yesus Tuhan. Kau yang memberi kemenangan, ku bersorak
Biar musuh memuji Tuhan, kita tepuk tangan kita buat Tuhan. Amin. Siap? Siap nyanyi semuanya? Sungguh besar Kau Tuhanku, Engkau perisai hidupku. Ku berdiri dengan iman, iman dalam Yesus Tuhan. Kau yang membimbing kemenangan, ku bersorak merayakan. Terpujilah Engkau Raja, segala raja. Sungguh besar, sungguh besar Kau Tuhanku, Engkau perisai hidupku. Ku berdiri dengan iman, iman dalam Yesus Tuhan. Kau yang membimbing kemenangan, ku bersorak merayakan. Terpujilah Engkau Raja, segala raja. Terpujilah, terpujilah Engkau Raja, segala raja. Terpujilah, terpujilah Engkau Raja, segala raja. Amin. Siapa yang percaya kasih Tuhan begitu besar buat kita? Tangannya Gottes belakang Liebe semua ist ya. groß. Kasih Tuhan nyata buat kita semua, amin. Gottes Liebe ist real für uns, Amen. Ayo kita nari buat Tuhan dong. Wir wollen gemeinsam für Gott tanzen. Kalau Tuhan sayang sama kita sayang sama Tuhan nggak? Wenn Gott uns liebt, so sollten wir Gott lieben, Amen. Kalau kita sayang sama Tuhan, ayo dong goyang sedikit dong buat Und Tuhan. wenn wir Gott lieben, dann bewegt dich doch mal ein bisschen. Bilang tangan gini, goyang dikit dong gitu. Sag mal deinen Nachbarn, komm, beweg dich ein bisschen. Kasih yang begitu besar, lebih kuat dari dosa. Kasih yang
kami datang bawa padamu. Unser Leben, Herr, bringen wir vor dich hin. Kasih-Mu udah begitu besar buat kami. Deine Liebe ist zu groß für uns, Herr. Kau udah mati Tuhan di atas kayu salib Du bist ans Kreuz für uns gegangen, untuk menebus dosa kami semua. um uns von unseren Sünden zu erlösen. Dan semuanya udah dibayar lunas di awal, di muka. Und du hast es bereits bezahlt, Herr. Tanpa kau tahu dulu apa yang kami akan lakukan. Ohne in der Zukunft zu sein. Banyak kesalahan Tuhan yang mungkin kami lakuin Tuhan. Viele falsche Dinge, viele Sünden, die wir getan haben. Tapi kau gak pernah pandang itu Tuhan, semuanya udah kau bayar lunas di atas kayu salib. Aber du hast gesagt, auch dafür habe ich bereits bezahlt. Kami bersyukur untuk itu Yesus. Und wir danken dir dafür, Jesus. Dan gak cuma sampai situ Tuhan, kami mau mengasihi-Mu juga Tuhan. Und wir wollen noch weitergehen und dich lieben, Herr. Bukan cuma di mulut aja Tuhan kita bilang kami mengasihi-Mu, tapi kelakuan kami enggak Tuhan. Wir wollen nicht nur mit unserem Mund sagen, wir lieben dich, und unsere Taten zeigen es nicht. Kami tahu Tuhan kami juga gak sempurna, tapi kami mau belajar Tuhan. Wir sind nicht vollkommen, Herr, aber wir möchten lernen, Untuk selalu mengucap syukur di atas segala hal. um in allem dankbar zu sein. Untuk selalu mengingat firman-Mu Tuhan, selalu mengingat perkataan-Mu dalam hidup kami. Uns an dein Wort zu erinnern in unserem Leben. Yang membuat kami juga menentukan pilihan, menentukan keputusan Tuhan sesuai dengan kehendak-Mu. Das uns hilft dabei, die richtigen Entscheidungen nach deinem Willen zu treffen. Yes, Jesus. All my words fall short. I've got nothing new. How could I express all my gratitude? I could sing these songs as I often do, but this song must end, but you never do. So I throw my hands, praise you again and again. So that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, got nothing that fits for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. I've got one response. I've got just one move with our arms stretched high. With my arms stretched wide, I will worship you. So I drop my hands and praise you again and again. It's all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I've nothing that fits for a king. It's all the heart singing hallelujah, hallelujah. Circle on my soul, circle on my soul. Don't you get shy on me, lift up your song. You've got the lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. So come on, my soul. Oh, don't you get shy on me, lift up your song. You've got the lion inside
except for a heart singing hallelujah, hallelujah. So I throw up my hands, praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I've nothing that's fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. Lift up your voice to sing. Lift up your voice to praise God. 'Cause He's worthy to be praised. Oh, holy, holy are you, Lord. We sing hallelujah. You are wonderful. You are so beautiful. You are worthy to be praised. Lift up our hands for you, and worship you, Not my soul, or don't you get shy on me. Lift up your song. You've got the lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Once again. So come on, my soul, or don't you get shy on me. Lift up your song. You've got the lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. So I throw up my hands. So I throw up my hands. Praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I've nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, Aku mengasihi Engkau, Yesus, dengan segenap hatiku. Aku mengasihi Engkau, Yesus, dengan segenap jiwaku. Dengan segenap hati kita nyanyikan, aku mengasihi. Mengasihi Engkau, Yesus, dengan segenap hati kami, Tuhan. Dengan segenap hatiku, aku mengasihi Engkau, Yesus, dengan segenap jiwaku. Ku renungkan firman-Mu,
Engkau segalanya buat kami. Bagiku dan ku naikkan syukur padamu dengan segenap hatiku, Abba Bapa. Ku mengasihimu. Lebih dari segalanya kami inginkan Kau Tuhan. Lebih dari segalanya ku ingin Kau Tuhan. Emas, perak, dan permata tiada artinya. Kami ingin lebih dekat lagi dengan Kau Tuhan. Lebih dekat bersekutu denganmu Yesus. Bersekutu denganmu, jadikan ku hamba setia kepadamu. Nyanyikan lagu ini dari awal. Abba Bapa, Abba Bapa. Panggil namanya dengan lembut. Abba Bapa, Abba Bapa. Kau segalanya buat kami Tuhan. Bagiku kami naikkan syukur kami Tuhan. Syukur padamu dengan segenap hati. Segenap hatiku, Abba Bapa. Ku mengasihimu. Lebih dari segalanya ku ingin Kau Tuhan. Emas, perak, dan permata gak ada artinya Tuhan dibanding Kau. Tiada artinya bahwa kami lebih dekat Tuhan. Ku ingin lebih dekat, bersekutu denganmu, jadikan ku hamba setia kepadamu. Nyanyikan ku ingin lebih dekat. Dan ku ingin lebih dekat, bersekutu denganmu, jadikan ku hamba setia kepadamu. Jadikan kami hamba setia. Jadikan ku hamba setia kepadamu. Jadikan ku hamba setia kepadamu. Bapa kami yang bertata dalam kerajaan surga,
Ja, Vater im Himmel, Terpujilah namamu Tuhan verherrlicht wird dein Name di tempat yang maha kudus. an dem heiligsten Ort. Tuhan, kami adalah hamba-hambamu Tuhan Herr, wir sind hier deine Diener, yang datang ke tempat ini die hierher kommen. bukan untuk membawa masalah kami, Nicht nur um unsere Probleme vor dich zu bringen, tapi untuk menyembah Tuhan, sondern um dich anzubeten, untuk memuliakan namamu, um dich zu verherrlichen. karena Engkau layak. Denn du bist würdig, Terima pujian kami Tuhan. unser Lob zu empfangen. Saat ini Tuhan, In diesem Moment, Herr, kami mau bersyukur danken wir dir untuk kasih setiamu für deine Treue dalam hidup kami masing-masing. in jedem von unserem Leben. Banyak dari kami yang mungkin mengalami struggle sepanjang minggu ini. Viele von uns haben vielleicht Herausforderungen erlebt diese Woche. Aku nggak tahu apa aja itu, Ich weiß nicht, was das im Genauen war, tapi satu hal yang aku tahu Tuhan, aber eines weiß ich, Herr. gak ada satupun masalah Es gibt keine Herausforderung, kein Problem, yang dapat memisahkan kami das uns dari trennt kasih-Mu Tuhan. von deiner Liebe, Herr. Holy Spirit, Heiliger Geist, let's have your presence here. sei du hier vor Ort. Come in our heart. Komm in unsere Herzen. Speak to us. Sprech zu uns. Buat kami bisa dengar dan peka Lehre uns zu hören, akan apa yang Tuhan mau bilang sama kami was du Gott zu uns sprechen möchtest saat ini. in diesem Moment. Tuhan, kami juga mau berdoa Und Herr, wir möchten auch beten untuk bangsamu, für dein Volk, untuk Indonesia, für Indonesien, untuk Jerman. für Deutschland. Tuhan, Engkau berkuasa atas negara-negara yang ada di muka bumi ini. Kami yakin Herr, du bist mächtig und herrschst über diese Nationen. Tuhan ambil kendali. Und du nimmst die Führung. Tuhan pakai para pemerintah yang Tuhan percayakan untuk memimpin negara ini Tuhan. Und nutze du die Regierungen, die du hingestellt hast. Gak hanya itu, Und nicht nur das. kami Wir, Herr, sebagai warga negaranya, als das Volk, Tuhan berikan kami hati gib uns ein Herz, yang mau ikut perintah. das treu ist, das den Gesetzen folgt, Yang gak memberontak. das nicht Chaos herbeibringt. Karena kami yakin Tuhan, orang-orang yang memerintah negara ini adalah orang-orang Tuhan. Herr, du hast die Leute eingesetzt, hier zu regieren. Tuhan akan pakai mereka dengan luar biasa. Nutze du sie, Herr. Terima kasih Tuhan untuk mereka. Danke, Herr, für sie. Kami juga mau dalam doa Tuhan untuk gereja kami, Wir möchten auch beten für die Gemeinde, Jemaat Indonesia München. für die indonesische Gemeinde hier in München. Bukan hanya gedungnya, Nicht nur für das Gebäude, tapi kami orang-orangnya. sondern für uns, die Menschen. Orang-orang yang keluar dan masuk di dalam rumah Tuhan ini. Die hier hineingehen und hinausgehen. Tuhan berkati, Segne du. Tuhan pakai kami Tuhan Und benutze du uns, Herr. jadi alat-Mu Dein Werkzeuge zu sein, untuk memuliakan Tuhan aja. um dich zu verherrlichen. Gak hanya di gereja, Nicht nur in der Kirche, tapi dimanapun kami berada. sondern wo auch immer wir sind. Kami mau Tuhan bukan keinginan kami yang jadi, Wir sehen uns danach, dass nicht unser Wille geschehe, tapi keinginan Tuhan. sondern dein Wille, Herr, geschehe. Apa yang Tuhan mau buat, Das, was du tun möchtest, perbuatlah. so tue, Herr. Kami juga mau berdoa Tuhan untuk pemimpin gereja ini. Wir beten auch für die Leiterschaft. Terima kasih untuk hati mereka. Danke für ihre Herzen. Untuk memimpin gereja Tuhan, kami yakin gak mudah. Die Gemeinde zu leiten, das ist nicht einfach.
Tapi kami percaya sekali lagi Aber wir glauben, Herr, bahwa mereka adalah orang-orang pilihan Tuhan. dass du sie erwählt hast. Tuhan yang pakai, Tuhan yang urapi. Du nutzt sie, du salbst sie. Agar apa yang mereka perbuat Dass das, was sie tun, menghasilkan buah yang baik. gute Früchte hervorbringt. Buah yang menyenangkan hatimu Tuhan. Früchte, die dich erfreuen, Herr. Tuhan, aku juga mau berdoa. Und wir beten auch. Ada teman-teman kami yang akan melaksanakan ujian. Für Freunde uns, die vor Prüfungen stehen. Ada ujian untuk bahasa Jerman, Sei es Deutschprüfungen, untuk Ausbildung mereka. für die Ausbildung. Tuhan, kami tahu ada banyak ketakutan yang melingkupi hati mereka saat ini. Herr, es gibt viel Angst und Sorge vielleicht in ihrem Herzen. Mungkin takut gagal, Angst vor Versagen, takut gak bisa menyelesaikan dengan baik. Angst, das nicht ordentlich hinzukriegen. Oleh karena itu Tuhan, Und deswegen beten wir, Herr, kirimkan Roh Kudus-Mu sende deinen Heiligen Geist dalam hati mereka. in ihre Herzen. Beri ketenangan, Gib ihnen Ruhe beri hikmat und Weisheit, yang daripada Tuhan. die von dir kommt. Beri mereka hati yang mengerti Ein verständnisvolles Herz, bahwa mereka gak bisa ngandalin kekuatan mereka. dass wir uns nicht auf unsere eigene Kraft verlassen können. Karena semuanya asalnya dari Tuhan. Denn alles kommt von dir her. Ajar mereka untuk mengandalkan Tuhan. Lehre uns auf dich zu verlassen. Jangan biarkan ketakutan take over their life, Jesus. Dass nicht die Angst sie übernimmt. Tuhan, bimbing mereka. Leite du sie, Herr. Saya juga mau berdoa, Tuhan. Und so möchte ich auch beten. Untuk beberapa orang di tempat ini yang mungkin merasakan kegagalan, merasakan sakit hati. Für einige Leute, die vielleicht Enttäuschung erlebt haben oder Verletzung. Dalam hati mereka sendiri maupun dalam keluarga mereka. Sei es in ihrem eigenen Herzen oder in ihrer Familie. Mereka yang selama ini mencari penyembuhan. Für die Heilung, sich nach Heilung sehnen. Mencari ketenangan. Nach Ruhe sehnen. Di dunia yang dunia gak bisa beri. Sie suchen sie in der Welt, wo sie sie nicht finden können. Bawa kami Tuhan. Führe uns, Herr. Kembali ke jalan-Mu. Zurück auf deinen Weg. Karena kami tahu cuman Tuhan Denn wir wissen nur du, Gott, yang bisa kasih ketenangan, gibst yang Ruhe, bisa kasih penyembuhan gibst Heilung untuk hidup kami. für unser Leben, Bukan dunia. nicht die Welt. I love you, Jesus, so much. Wir lieben dich, Herr Jesus, so sehr. Terima kasih sekali lagi Tuhan. Danke, Herr, noch einmal Untuk waktu yang indah ini. für die wunderbare Zeit, Memuliakan nama-Mu, deinen Namen zu verherrlichen, memuji-Mu. dich zu loben und zu preisen. Dan kami juga akan mendengarkan Pastor Carlo Und wir werden das Wort gleich hören, akan membawakan firman Tuhan. das gleich überbracht wird, Herr. Tuhan Yesus pakai hamba-Mu Nutze du deinen Diener, agar apa yang dia katakan dass das, was er spricht, itu berasal dari Tuhan. nur von dir kommt, Herr. Dan kami yakin Und wir glauben, apapun pesan yang kami dapat hari ini, was auch immer wir heute empfangen, itu adalah dari Tuhan dan kami tahu Tuhan mau bicara sama kami saat ini. das ist von dir her und du möchtest zu uns sprechen. Yes, Jesus. Dan kami juga mau berdoa untuk persembahan kami Tuhan Und auch für die Opfergabe möchten wir yang akan beten, kami berikan. die wir gleich geben werden. Sekali lagi ini bukan tentang jumlahnya, Hier geht es nicht um den Betrag, tapi Tuhan lihat hati kami. aber du siehst unser Herz. Kami memberi bukan karena kami punya banyak. Wir geben nicht, weil wir viel haben. Kami memberi dari yang apa yang kami punya, Wir geben von dem, was wir haben, dari hati kami. aus unserem Herzen. Untuk Tuhan, Für dich, Herr, untuk kemuliaan Tuhan. für deine Herrlichkeit, Dan nama Tuhan dimuliakan dass dein Name erhöht wird selama-lamanya. in alle Zeit. Terima kasih Tuhan. Danke, Herr. Sisa waktu ini kami serahkan ke dalam tangan-Mu. Wir legen die restliche Zeit in deine Hände. Let your will be done. Lass dein Wille geschehe. On earth Auf Erden as in heaven. sowie auch im Himmel.
In Jesus' name we pray. Im Namen von Jesus Christus haben wir gebetet. Amen. Amen. Selamat pagi semuanya. Guten Morgen zusammen. Selamat hari Minggu. Ja, schönen Sonntag. Senang banget kalian di sini lagi. Freut mich, dass ihr hier seid. Senang banget juga kita hari ini boleh punya ibadah gabungan sama jemaat Jerman. Freut mich auch, dass unsere Geschwister von der Gemeinde Freimann hier sind heute. Iya, tepuk tangannya Halo, herzlich dong. willkommen. Gebt ihnen doch mal einen Applaus. Aku mau tanya, di sini ada yang pertama kali hadir ke gym? Ist denn jemand heute zum ersten Mal hier bei uns in der Gemeinde? Boleh angkat tangannya? Herzlich willkommen, herzlich willkommen, herzlich willkommen. Selamat datang buat kalian yang baru pertama kali hadir di sini. Für die, die jetzt zum ersten Mal da seid. Iya, kita jemaat Indonesia Munchen senang banget kalian bisa hadir di sini. Wir als indonesische Gemeinde, wir freuen uns, dass ihr hier seid. Oke, di sini aku mau bawain kalian beberapa pengumuman. Ich möchte euch ein paar Bekanntmachungen geben. Yang pertama adalah ibadah mingguan. Das ist der Gottesdienst, den wir jeden Sonntag haben. Setiap hari Minggu jam 10.30 Jeden Sonntag um 10.30 Uhr di tempat ini Michaelskirche. an diesem Ort in der Michaelskirche. Terus yang kedua adalah doa malam. Das zweite ist unser Gebetsabend. Doa malam setiap hari Selasa Jeden Dienstag jam 19.30. um 19.30 Uhr. Jam 19 kita datang dulu hadir buat makan-makan. Um 19 Uhr kommen wir zusammen, versammeln uns, essen ein bisschen. 19.30 kita mulai dengan doanya. Und 19.30 Uhr fangen wir mit dem Gebet an. Terus yang ketiga adalah Komsel. Die dritte Sache sind unsere Zellgruppen. Ya, Komsel aku bilang oke banget sih. Das ist ganz okay da. Aku rindu banget kalian bro yang belum tergabung sama Komsel buat gabung sama Komsel. Wir sehen uns danach, wenn ihr noch keine Zellgruppe habt, dass ihr Teil werdet. Karena di Komsel kalian bisa tumbuhin iman kalian lebih lagi. Denn dort können wir unseren Glauben noch mehr wachsen lassen. Komsel kita sendiri itu beda-beda harinya, ada yang Jumat, ada yang Sabtu. Unsere Zellgruppen finden an verschiedenen Tagen statt, freitags, samstags, Sesuai Komselnya. je nach Zellgruppe. Dan kalian kalau kalian tertarik buat ikut Komsel, Und wenn ihr daran interessiert seid, dort teilzunehmen, boleh banget melden ke usher kita di belakang. könnt ihr euch gerne bei den Aschern melden, die euch vorher begrüßt haben. Nanti bakal dikasih tahu info lebih lanjut dan bakal di Thailand ke Komsel masing-masing. Sie werden euch weitere Informationen geben und euch in die verschiedenen Gruppen einweisen. Oke, yang terakhir adalah serangkaian informasi tentang Paskah. Das letzte ist unsere Information über Ostern, Tepuk tangannya dulu dong, udah mau Paskah. über unsere Osterfeier. Es ist kurz vor Ostern. Paskah kita ada serangkaian acara yaitu yang dibagi dalam 4 hari. Wir feiern dieses Jahr an Ostern und haben 4 Tage, an denen wir feiern haben. Yang pertama adalah hari Kamis. Beginnend am Donnerstag, am Gründonnerstag. Kamis tanggal 28 Maret Am Gründonnerstag, am 28. März, jam 7 malam, jam 19 di tempat ini. ab 19 Uhr, hier an diesem Ort. Kita bakal ngadain Pray in Getsemani. Itu kita bakal datang ke sini hadir bareng-bareng buat doa. Werden wir zusammenkommen und beten. Dibuka dari jam 19 sampai jam 12 malam. Und die Türen sind offen von 19 bis 24 Uhr. Kalian gak harus di sini untuk selama itu. Kalau kalian mau doa untuk 1 jam atau 2 jam, kalian boleh banget datang dan pulang lagi. Ihr müsst nicht die ganze Zeit da sein, ihr könnt kommen zum Beten und dann auch wieder gehen. Tapi bakal ada beberapa orang yang dabai di sini buat bantu kalian juga. Es werden aber auch einige Leute da sein, die euch helfen werden und die mit euch beten werden. Terus yang kedua adalah hari Jumatnya. Am Freitag, am Karfreitag, Hari Jumatnya kita akan adakan ibadah biasa. haben wir einen Gottesdienst. Jam 15 di tempat ini juga, Michaelskirche. Um 15 Uhr hier in der Michaelskirche. Iya, titik. Yang ketiga adalah hari Sabtu, Und an dem Samstag Easter Fun Day or Saturday Fun Day, I werden forgot. wir einen Frontag haben. Easter Fun Day, tepuk tangannya dong Easter Fun Day. Easter Fun Day tanggal 30 Maret hari Sabtu jam 10 di tempat ini juga. Der beginnt am Samstag um 10 Uhr hier auch an diesem Ort. Kita bakal ngadain beberapa aktivitas Wir werden einige Aktivitäten haben, yang fun. die fun sind. Iya, terus yang terakhir minggunya Und das letzte am Sonntag, tanggal 31 Maret am 31. März, kita akan mengadakan ibadah biasa jam 10.30 di haben wir Michaelskirche. unseren Ostergottesdienst um 10.30 Uhr hier in der Michaelskirche. Rindu banget buat ngelihat kalian hadir juga di serangkaian Easter kami. Ich würde mich freuen, euch alle wieder zu sehen dort.
ya kita tunggu pokoknya. Wir warten auf euch. Oke, sekarang kita mau dengerin khotbah dari Ko Carlo. Und jetzt wollen wir das Wort hören. Semoga kalian terberkati dan tepuk tangannya dong. Möge es euch segnen. Amen. Thank you, guys. Dankeschön. Vielen, vielen Dank. Wir machen mal wie Pastor Dennis, oder? God is good. All the time. Amen. Gestern habe ich Pastor Dennis noch gesehen im Livestream. Warte mal. Okay, wir brauchen noch einen Moment. Geht's euch gut soweit eigentlich? Schön, dass ihr da seid. Gebt doch nochmal euren Nachbarn das größte Lächeln, das ihr haben könnt. Und Kalian bisa memberikan heißt sie herzlich willkommen. tetangga kalian senyuman yang paling lebar. Wir wollen nicht eine Gemeinde sein, die nicht den Nachbarn kennt und am Ende einfach wieder rausgeht und sagt, wer war das denn neben mir saß? Kita tidak ingin menjadi satu jemaat yang tidak saling mengenali tetangga kita. Wenn ihr euren Namen noch nicht kennt, dann lernt euch kennen, während wir kurz hier die technischen Sachen noch erledigen. Alright? Nein? Lanjut. Wir machen weiter. Oke, kita lanjutkan. Wir machen weiter. Wir haben es jetzt, glaube ich, so langsam. Hey, ja, schönen Sonntag. Selamat hari Minggu semuanya. Für die mich noch nicht kennen, mein Name ist Carlo. Untuk yang belum mengenal saya, nama saya adalah Carlo. Ich bin Leiter und Pastor dieser Gemeinde hier. Saya adalah pemimpin dan pastor di jemaat ini. Wir sind eine Gemeinde, sie glaubt an Gott, Kita adalah satu jemaat yang mengenal Tuhan, yang an Gott den Vater, percaya kepada Tuhan, an Bapa, Jesus, den eingeborenen Sohn, Yesus, anaknya yang tunggal, an den Heiligen Geist. dan Roh Kudus. Und wir glauben, die Bibel ist Gottes Wort. Dan kita percaya bahwa kitab adalah firman Tuhan. Und wir sprechen darüber, was das Wort Gottes spricht, auch zu uns heute noch. Dan kita juga bicarakan tentang apa yang Tuhan firmankan. Denn wir glauben, Christentum und Jesus nachfolgen ist noch lange nicht am Ende. Amen. Karena kita percaya bahwa Kristenan itu belum berakhir. Amen. Amin. Hey, we need the fire coming back. Kita perlu apinya datang lagi. Zurückkommen. Datang lagi. Christentum schläft jetzt nicht, sondern wir wachen auf. Kekristenan tidak tertidur, tapi kita Die Welt braucht bangun. Hoffnung, oder? Dunia ini butuh Wir pengharapan. alle brauchen Hoffnung. Kita semua butuh pengharapan. In Gott ist Hoffnung. Di pengharapan atas Tuhan. In Jesus ist Hoffnung. Dalam pengharapan Yesus. Und wir haben diese Hoffnung. Dan kita punya pengharapan. Lass uns nicht schlafen, Janganlah kita tertidur, sondern lass uns wach sein. tapi marilah kita bangkit, Lass uns rausgehen. pergi keluar. Lass uns relevante Christen sein, Menjadi orang Kristen yang relevan, die auf Jesus zeigen. yang menunjuk kepada Weil Yesus. Jesus ist immer noch relevant. Karena Yesus itu selalu relevan. Sein Wort hat immer noch Macht und Bestand. Firman-Nya selalu punya kuasa. Where is this church? Nobody says amen. Come on. If you believe it, say amen. Kalau kamu percaya, katakanlah amin. Und heute spüre ich ganz krass, dass Gott uns herausfordert. Dan hari ini saya merasakan sekali bahwa Tuhan menantang. Weil ich war heute Morgen bei uns im Alpha-Kurs. Pagi hari ini saya ada di Alpha-Kurs. Und ich danke Bang Ronny und Ihnen, die den Alpha-Kurs machen. Dan aku berterima kasih untuk Bang Ron dan Chin yang memberikan Alpha-Kurs. Der Alpha-Kurs spricht über die Grundlagen unseres Glaubens, Yang membicarakan tentang dasar dari iman damit Kristen, wir alle die gleiche Grundlage haben, auf der wir bauen hier in unserer Gemeinde. agar kita semua punya dasar yang sama di jemaat ini. Weil viele von uns kommen aus verschiedenen Hintergründen, Karena banyak dari kita yang datang dari background yang berbeda-beda, aus verschiedenen Städten, dari kota yang aus berbeda-beda, verschiedenen Gemeinden. jemaat yang berbeda-beda, Und da hat man vielleicht verschiedene Traditionen und verschiedene Art und Weisen. dan mungkin juga tradisi yang berbeda. Aber ich glaube, alle von uns, wir glauben an Jesus Christus, an den auferstandenen Herrn. Tapi kita sama-sama percaya kepada Tuhan Yesus. Und heute Dan hari ini haben wir gesprochen über das Evangelium zu verkünden im Alpha-Kurs. kita membicarakan tentang Das Injil, Evangelium verkünden. Memberitakan Injil. yang memberitakan Injil. Und da möchten wir heute einsteigen. Dan kita ingin masuk ke ini hari Und dafür braucht es lebendige, wache Christen.
Dan oleh karena itu kita punya orang Kristen yang ceria, Nachfolger, yang hidup, die nicht schlafen. pengikut Yesus yang tidak tertidur, Nicht nur wörtlich schlafen, tidak hanya tertidur, sondern wo der Geist schläft. tapi di mana rohnya juga tertidur. Ich sehe nämlich, dass wir eine Gemeinde sind, die aufweckt, Tapi aku merindu punya jemaat yang bangkit, yang die einen bangun, wachen Geist hat yang jiwanya Die sieht. juga bangun, yang melihat, und die tut. yang melakukan, Nicht nur, dass wir sprechen. bukan hanya berbicara saja. Weil weißt du, was Jesus sagt? Karena apa yang Yesus bicarakan, Das gehört zwar tertulis. nicht zu meinem Einstieg, aber bevor wir beten, möchte ich das kurz hier anschauen. Aku ingin membicarakan tentang ini dulu. Wo steht es? Ich weiß, es ist in der Offenbarung. Aku tahu kalau ini ada di Wahyu. Da spricht Jesus zu den Gemeinden, Dan di situ Tuhan Yesus berbicara kepada zu den 7 jemaatnya. Gemeinden und jedes Mal sagt er, Di Wahyu 2 ayat 1. er spricht zu den Gemeinden zum Beispiel in Ephesus und dann sagt er in Offenbarung 2, Vers 2, Di Wahyu 2 ayat 2. da heißt es, ich kenne dein Tun. Dan di situ Tuhan Yesus berbicara kepada jemaatnya di Efesus. Hier spricht Jesus zu den Gemeinden in Ephesus und er sagt, ich kenne dein Tun, deinen unermüdlichen Einsatz und deine Ausdauer. Dan di situ tertulis, aku tahu segala pekerjaanmu, baik jerih payahmu maupun ketekunanmu. Bei den anderen Gemeinden sagt er auch, ich kenne dein Tun. Dan kepada jemaat lain juga dia berkata, aku tahu pekerjaanmu. Oder er sagt sogar, ich kenne, dass du in anderen Worten nichts tust. Atau dalam kata lain, dia juga tahu apa yang tidak kamu kerjakan. Dass du nur mit einem Wort bekennst, aber keine Taten sprechen lässt. Apa yang kamu bicarakan tapi tidak kamu kerjakan. Ich will nicht, dass wir eine Kirche sind, die nur sagen, Gott benutze uns. Aku tidak ingin kita menjadi satu jemaat di mana kita hanya berkata, Tuhan, pakailah kita. Und dann ist es aber eine Gemeinde, die schläft, wo der Geist nicht wirkt, wo der Geist nicht bewegt. Tapi kemudian menjadi jemaat yang secara spiritual tidak bangkit. Denn das wäre nur Lippenbekenntnis. Hanya diakui secara mulut saja. So, Jemaat Indonesia München, is your spirit awake? Jadi, Jim, apakah rohmu sudah bangun? Do you want to do the things of God? Apakah kamu mau melakukan pekerjaan Tuhan? Which is to bring the good news to the people. Membawa berita baik kepada orang-orang. Amen? Amin. I don't want to ask amen all the time. If you believe it, say amen. Kalau kalian percaya, katakanlah amin. Lass uns beten. Mari kita berdoa. Lieber Gott, Tuhan Yesus, Heiliger Geist, Roh Kudus, Herr Jesus, Yesus, ich danke dir für dein Wort heute. aku berterima kasih untuk firman-Mu hari ini. Und ich danke dir, Herr, dass du sprichst, dass du lebendig bist. Dan aku berterima kasih kalau Engkau telah berbicara, kalau Engkau hidup. Und ich bitte dich, lass dein Wort heute unsere Herzen erwecken. Dan aku berdoa Tuhan agar firman-Mu membangkitkan jiwa kita, Unseren Geist erwecken. membangkitkan roh kita. Heiliger Geist, Roh Kudus, rüttle in unserem Herzen. Shake our datanglah, hearts. datanglah dan gerakanlah hati kita. That we don't sleep anymore. Agar kita tidak lagi tertidur. But we become what you want us to be. Tapi kita menjadi apa yang Engkau kehendaki. Was du uns gerufen hast zu sein. Apa yang Engkau panggil. Und ich bitte dich, Heiliger Geist, heute, Dan aku berdoa juga Roh Kudus hari ini. sprich durch uns. Berbicaralah lewat kami. Herr, ich danke dir für die Motivation, die du mir gegeben hast. Tuhan, aku berterima kasih untuk motivasi yang telah Engkau berikan kepadaku. Ich möchte nicht, dass meine Motivation übernimmt, Tapi aku tidak ingin agar motivasiku itu menjadi nomor satu saja. sondern ich bete, dass allein der Heilige Geist Tapi aku berdoa agar Roh Kudus durch mich spricht. berbicaralah lewat kita. Die wahren Worte von dir, Herr, dem Vater, von dir, Jesus. Firman-Mu yang benar, yang nyata. Und ich bitte dich, lass dein Feuer hinabfallen, Dan aku berdoa agar api-Mu terus bangkit. Tuhan, damit wir menyala-nyala. verstehen, Agar mereka bisa mengerti. damit wir verstehen, Agar kita bisa mengerti wozu du uns berufen hast. apa yang Engkau hendaki kita. Im Namen von Jesus Christus. Dalam nama Yesus Kristus. Amen. Amin. Amen. Amen. Unser Thema dieses Jahr Tema kita tahun ini adalah heißt ja, dein Königreich komme. Kerajaanmu datang. Und wir haben die letzten Wochen darüber gesprochen, was ist das Königreich? Dan di minggu-minggu yang lalu kita berbicara tentang apa itu kerajaan Tuhan. Wie sieht es aus? Bagaimana itu kerajaan Tuhan? Woraus besteht es? Terdiri dari apa saja? Wer ist der König? Siapa rajanya? Wer ist der König des Königreichs? Siapa raja dari kerajaan Tuhan?
lagi. Jesus, yes, amen. Mit Motivation. Und wir haben gelernt, dass das Königreich ist nicht nur ein Land, nicht nur ein Territorium, Dan kita telah mempelajari bahwa kerajaan Tuhan itu bukan hanya satu daerah, sondern Herr Jesus möchte ein Königreich bauen, Gott möchte ein Königreich bauen durch sein Volk. tapi Tuhan Yesus ingin mendirikan satu kerajaan lewat rakyatnya. Und er hat auch uns dazu berufen im neuen Bund durch Jesus Christus, Dan dia juga telah memanggil kita lewat perjanjian baru lewat Yesus Kristus. dieses auserwählte Volk zu sein, das das Königreich verbreitet. Menjadi rakyatnya yang menyebarkan kerajaan Tuhan. Und wir haben auch gelernt, dass das Königreich ein Reich Gottes, wo Gott regiert, schon immer sein Plan war. Dan juga kita telah mempelajari bahwa kerajaan Tuhan itu selalu menjadi bagian dari rencananya. Es war schon immer sein Plan, dass er regiert mit uns zusammen. Itu selalu menjadi rencananya bahwa kerajaan Tuhan, dia memerintah di kerajaan Tuhan dengan kita. Doch wir sind immer weggelaufen. Tapi kita selalu pergi. Die Menschheit ist immer weggelaufen. Manusia selalu pergi dari kerajaan Und wir haben Allah. gedacht, wir könnten besser alleine regieren, als wenn wir zusammen mit Gott regieren. Dan kita selalu berpikir bahwa kita bisa berkuasa sendiri. That's our fault. Itu adalah kesalahan kita. Didn't work that well. Tidak berjalan dengan baik. Hey, herzlich willkommen. Ihr findet bestimmt noch mal Platz. Hey, schaut doch noch mal, ob ihr irgendwo Platz habt, rechts und links neben euch. Das sind noch Geschwister, die gerade gekommen sind. Yes, amen. Hey, wir sind, come on. Yes, very good. Herzlich willkommen. Selamat datang. Das war Gottes Plan. Itu adalah rencana Tuhan. Und er möchte, dass wir zurückkommen dazu. Dan dia ingin bahwa kita kembali. Ich habe euch mal ein Bild mitgebracht, Aku ada satu gambar um ein bisschen klar zu machen, worüber wir überhaupt sprechen. untuk menjelaskan apa yang kita bicarakan. Den linken Teil davon habt ihr vielleicht schon gesehen in einer der Predigten vor ein paar Wochen. Yang bagian kiri mungkin kalian pernah lihat. Und das ist der Ausblick. Dan ini adalah gambaran besarnya. Wenn ihr bis jetzt immer gedacht habt, Carlo, worüber redest du? Was ist eigentlich dein Mungkin Plan so für dieses Jahr? kalian berpikir, Carlo, kamu sedang berbicara tentang apa? Apakah rencanamu tahun ini? Das ist nicht mein Plan, das ist Gottes Plan. Ini bukan rencanaku, tapi itu adalah rencana Tuhan. Ich habe nur versucht, es irgendwie zu visualisieren. Aku hanya mencoba untuk memvisualisasikan. Und wir haben gesehen am Anfang, hier links, Dan kita telah lihat sebelumnya di bagian kiri. erinnert ihr euch noch an den grünen Kreis und den blauen und den gelben Kreis? Apakah kalian masih ingat lingkaran hijau, biru, kuning? Dass am Anfang Gott die Welt geschaffen hat, zusammen, dass wir und er zusammen sind und zusammenleben und zusammen regieren. Di mana pada mulanya Tuhan Yesus menciptakan dunia agar kita bersama-sama dengan Tuhan. Ya, Das war der grüne Kreis. itu lingkaran hijau. Und als die Menschen in Sünde gefallen sind und gesagt haben, hey, ich kann das auch ohne dich, Gott. Dan ketika manusia jatuh ke dalam dosa dan mereka berpikir bahwa kita bisa memerintah sendiri tanpa Tuhan, Weil sie verführt worden sind vom Bösen, karena dia dicobai oleh iblis, hat sich diese Reiche geteilt kerajaan ini dibagi menjadi dua, in Gottes Reich kerajaan Allah, und in das Reich der Menschen, kerajaan manusia. wo Menschen selber regieren für sich selbst. Dan manusia sendiri memerintah, ya. Und di wir kerajaan wissen, wo mereka das sendiri. hingeführt hat. Dan kita tahu ini mengarah kemana. Schau dir die Geschichte an. Kalian bisa lihat sejarah. Eine Geschichte voller Leid, Satu sejarah yang penuh dengan penderitaan, voller Sünde, penuh dengan dosa, voller Neid. penuh dengan Ja, Gideon. keirian. Und Gott sagt, hey, das kann so nicht weitergehen. Das ist nicht das, was ich wollte. Dan Yesus sendiri berkata bahwa ini tidak bisa berlanjut lagi. Dia tidak ingin ini terjadi. Und deswegen kam Jesus Dan oleh karena itu datanglah Yesus. und hat gesagt, ich komme und ich verkünde dieses Königreich. Dan dia datang dan dia akan menolong Ich kerajaan verkünde ini. das Königreich. I proclaim the kingdom. Dia memerintah atas kerajaan ini. Das mein Vater geplant hat. Apa yang ayahku telah rencanakan. Und es braucht, dass wir Menschen verstehen, was unser Teil darin ist. Dan kita sebagai manusia harus mengerti sebagai salah satu bagian dari rencana ini. Und als Jesus das getan hat, hat er dieses Königreich der Menschen, er selbst war ein Mensch, er hat es durch sein Leben weiter hineingeschoben in das Königreich Gottes. Dan Tuhan Yesus mendorong kerajaan manusia ini semakin dekat ke kerajaan Allah. Weil er sich als Mensch unterstellt hat, dem König, dem Herrn. Karena dia sebagai manusia sendiri. Und er gibt uns das Beispiel und er gibt uns den Jüngern
Christi das Beispiel. Dan dia menjadi satu contoh dan dia memberikan contoh juga ke murid-murid dia. Und im besten Fall sind wir mit Jesus dort in der Mitte, wo das Kreuz ist. Dan paling baik kalau kita ada di tengah-tengah antara dua lingkaran ini di salibnya. Und dass wir versuchen, den Menschen zu erzählen und immer weiter den Kreis des Menschen in den Kreis Gottes zu schieben. Dan kita juga mencoba untuk mendorong orang-orang di sekitar kita untuk semakin dekat ke Damit kerajaan Allah. geschieht, Agar terjadi wie im Himmel, seperti yang ada di surga, so auf Erden. juga di bumi. Dass dein Königreich komme, Agar kerajaanmu datang, dein Wille geschehe. kehendakmu terjadi. Das beten wir im Vater unser. Itu yang kita doakan di doa Bapa kami. Und wir Jünger, die Jesus gerufen hat, hier in diesem Kreis zu leben zwischen Mensch und Gott. Dan Wir Jünger, die wir berufen worden sind, kita sebagai murid Tuhan yang kita dipanggil oleh Tuhan, wir Christen, Nachfolger Christi, kita umat Kristen yang mengikuti Yesus, die wir dort in dieser Schnittmenge sind, kita ada di tengah-tengah ini. that's what Jesus calls the church, Itu adalah gereja Tuhan, die Kirche, gereja, die Einheit der Jünger Christi, der Gläubigen. kesatuan dari orang-orang Kristen. Wir, die Kirche, Kita sebagai gereja sollen durch die Liebe zeigen, wie es ist, im Königreich Gottes zu leben. kita seharusnya menunjukkan bagaimana hidup di dalam kerajaan Allah. Und die Kirche wird genannt auch in der Bibel als die Braut Christi. Dan di Alkitab gereja ini juga ditulis sebagai Tuhan dan mempelainya, Die sich mit ihm vereinen soll. yang seharusnya bersatu dengan Dia. You see where this goes. Kalian bisa lihat flow-nya, Und darüber möchten wir die nächsten Wochen sprechen. dan oleh karena itu kita ingin membicarakan tentang ini di minggu-minggu Was es depannya. bedeutet, die Kirche zu sein. Apa itu artinya menjadi satu gereja? In Matthäus, in der Bergpredigt ab Matthäus 6 lesen wir viel darüber, wie es heißt, im Miteinander zu leben. Dan di Matius, di khotbah di bukit, kita telah mendengar banyak bagaimana itu hidup Miteinander. Bersama yang lain In dieser Gemeinschaft. dalam kebersamaan ini. Und wir wollen dann auch lernen, was die Aufgabe der Kirche ist. Dan kita juga ingin mempelajari apa itu tugas dari gereja. Was der Heilige Geist, was die Position des Heiligen Geistes in der Kirche ist. Apakah posisi dari Roh Kudus dalam satu gereja? Und noch vieles mehr. Dan banyak lagi. Aber zu verstehen, wer die Kirche ist und was sie zu tun hat, müssen wir erstmal verstehen, was Gott am Anfang gebaut oder bauen möchte. Tapi untuk mengerti apakah itu gereja, kita harus juga mengerti apa yang pada awalnya Allah ingin ciptakan. That's why we spent 3 months talking about the kingdom. Dan karena itu kita melewatkan 3 bulan berbicara tentang kerajaan Allah. Und dann gehen wir weiter. Dan kita sekarang lanjut lagi. Die Kirche besteht aus, Gereja terdiri dari, nicht aus jedem Block, bukan dari Stein, batu-batu, sondern der Herr sagt, dass jeder von uns der lebendige Stein ist. tapi Tuhan Yesus berkata bahwa setiap dari kita adalah batu yang hidup. Mit Christus als Eckstein. Dan Tuhan Yesus adalah Eckstein, the cornerstone. batu penjuru. Und darauf baut er seine Kirche. Dan dari itulah dia membangun gerejanya. Und dafür müssen wir als Individuen Dan kita sebagai individual zusammenleben, bersama-sama hidup damit wir als Kirche agar kita sebagai satu gereja Gottes Liebe zeigen können. bisa menunjukkan kasih Tuhan. Und dafür lehrt uns Gott Dan oleh karena itu Tuhan mengajari kita all die Prinzipien, die wir lernen in der Kirche. segala prinsip yang kita pelajari di Alkitab. Hello, you still with me? Apakah kalian masih bersama saya? We're not even in yet. Kita bahkan belum masuk ke temanya. Hey, was die Kirche dir beigebracht hat, wenn du aus Indonesien kommst, du darfst jenes tun, du sollst nicht dieses tun, du sollst das tun, du sollst nicht dieses tun. Dan di Indonesia, Oder wo auch immer. ya, atau dimanapun di gereja kita sering dikotbahkan apa kamu boleh melakukan ini, kamu tidak boleh melakukan ini. It's not just basic principles for the good of your life, Itu bukan hanya prinsip dasar agar hidupmu bisa menjadi baik. sondern es ist das, wo Jesus sagt, tue das, damit du mein Königreich suchst und meine Gerechtigkeit und alles andere wirst du danach finden. Tapi Tuhan Yesus berkata, lakukanlah itu agar kamu mencari kerajaanku dan kamu mencari hikmatku.
Diese Prinzipien sind gut und sie sind gut für dein Leben, aber suche nicht nach dem Erfolg aus den Prinzipien. Dan prinsip ini baik, tapi janganlah mencari Erfolg aus den Prinzipien. jangan cari kesuksesan dari prinsip-prinsip ini. Weil das, was Jesus lehrt, ist für diesen Plan. Karena apa yang Tuhan Yesus ajarkan adalah untuk plan ini. Und in diesem Plan wird deine Sorge und das, wonach du dich sehnst, erfüllt werden ohnehin. Dan karena kalau kamu mengikuti rencana itu, maka kerinduanmu akan terpenuhi. Wenn darüber gelehrt wird, wie man einander lieben soll, wie du in deiner Familie leben sollst, wie deine Kinder erzogen werden sollen. Karena disinilah kamu bisa menemukan pelajaran bagaimana kamu bisa hidup dalam keluarga dengan sesama. It's not just for the sake that your kids someday will become lawyers and doctors. Dan bukan hanya agar suatu saat anak-anakmu bisa menjadi dokter Oder einfach erfolgreich sein werden. atau menjadi sukses. Nein, es geht darum, dass diese Kinder erkennen, wer der Herr ist und was ihr Teil ist. Tapi agar anak-anakmu bisa mengerti mereka berada di mana. Und das Königreich kommt. Dan bahwa kerajaan Allah akan datang. Und der König wird sich schon darum kümmern, Dan rajanya akan mengurus hal itu. dass es gut geht. Agar itu menjadi baik. We have to understand this picture, Kalian harus mengerti gambaran ini. diesen Plan. Rencana ini. Das ist das, was hier drin steht. Itu adalah apa yang ada di sini. Am Anfang schuf Gott die Welt in einer Art und Weise. Pada awalnya Tuhan Yesus menciptakan dunia. Und am Ende ist es wieder diese Welt, die vollkommen ist. Dan pada akhirnya dunia ini menjadi janjinya terpenuhi. Wo der Herr regiert. Di mana Tuhan Yesus memerintah. Und mittendrin, Dan di tengah-tengahnya. warum dieses Buch so viele Blätter hat, Kenapa buku ini penuh dengan tulisan? ist, weil du und ich, wir sind stur. Karena kita keras kepala. Karena kita keras kepala. How many times Berapa banyak? hätten die Israeliten am Anfang gesagt, ja Gott, du bist mein Gott und Herr. Tertulis di sini Tuhan adalah Tuhanku dan Rajaku. 10 Seiten hätten wahrscheinlich gereicht. Mungkin 10 halaman sudah cukup. But no, Tapi tidak. wir haben immer gesagt, nein Gott, ich gehe wieder weg von dir. Kita selalu berkata, tidak Tuhan, aku mau menjauh dari Engkau. Und Gott sagt, komm zurück. Dan Tuhan berkata, kembalilah. Und da gibt es jemanden, der treu ist, der kommt zurück. Dan kemudian ada orang yang percaya, dia datang Und kembali, seine setia. Nachkommen laufen wieder weg. Dan kemudian dia pergi lagi. It's the same story over and over. Itu adalah cerita yang sama, terus It's the same menerus. story every day in our lives, isn't it? Cerita yang sama dalam hidup kita juga. But God is full of grace, Tapi Tuhan Yesus penuh dengan hikmat, voller Gnade. penuh dengan belas kasih. Und er möchte sagen, hey, wenn du bereit bist, mir zu folgen, dann werden wir ein neues Buch schreiben, wo noch viel mehr drin steht. Dan dia berkata bahwa kita akan menciptakan lagi buku yang baru yang menceritakan lebih banyak lagi. If you would just be faithful and not always run away all the time. Dan kamu akan menjadi setia dan tidak akan berlari terus. Want to be faithful, church? Apakah kalian ingin menjadi setia? Yes. Okay, now we go into that. Sekarang kita masuk Wenn wir ketika kita treu sein wollen, ingin menjadi setia Gottes Plan tun wollen. untuk mengikuti rencana Tuhan. Meine Güte, ich habe 20 Minuten dafür gebraucht. Aku butuh 20 menit untuk menjelaskan itu semua sebelumnya. Dann ruft uns Gott, Maka Tuhan Yesus memanggil kita sein Königreich zu erweitern. untuk meluaskan kerajaan Dia. Und wir haben die letzten Wochen über die Seligpreisungen gesprochen. Dan sebelumnya kita berbicara tentang memuji. Kann vielleicht jemand irgendwie das Licht anmachen oder so? Apakah ada yang dass es bisa zu dunkel ist? nyalain lampu? Ja, aber ich finde, tolong ja, Lampu. Dankeschön. Wir haben darüber gesprochen, Kita telah berbicara tentang wer die Leute sind, die im Königreich Gottes regieren werden, wer die Leute sind, die dort leben werden, siapa orang-orang yang akan hidup di kerajaan Allah, wie sie aussehen. bagaimana tampaknya. Blessed are those who are poor in spirit, blessed are those who are meek, blessed are those who seek for righteousness, and so on. Terpujilah mereka yang miskin, Yang lemah lembut, yang lemah cari kebenaran, and so on. Ingatlah kalian, harusnya ingat ya semuanya. Ingat, kalau nggak ingat nanti baca sendiri lagi. Matius 5. Amen. Weil jetzt gehen wir in Matthäus 5, Vers 13. Sekarang kita masuk ke Matius 5 ayat 13. Und sorry an unsere Freundin aus der Gemeinde in Freimann. Dan maaf untuk teman kita yang dari
jemaat Freeman. You came into our service, ihr seid in unseren Gottesdienst gekommen, da predigen wir ein bisschen länger als 40 Minuten, 50 Minuten, sowas. Kalian tiba dan kita berkhotbah lebih lama daripada 40 menit. Ich hoffe, das ist okay für euch. Aku berharap kalau kalian bisa memaklumkan itu. Aber das ist die Wahrheit Gottes und ich möchte, dass wir das sehen. Tapi itu adalah kebenaran Tuhan. Da heißt es jetzt, Dan itu tertulis. ihr seid für die Welt wie Salz. Wenn das Salz aber fade geworden ist, wodurch soll es seine Würzkraft wieder gewinnen? Es ist nutzlos geworden. Man schüttet es weg und die Leute treten darauf herum. Ihr seid das Licht, das die Welt erhellt. Eine Stadt, die oben auf einem Berg liegt, kann nicht verborgen bleiben. Man zündet ja auch keine Öllampe an und stellt sie dann unter einen Eimer. Im Gegenteil, man stellt sie auf den Lampenständer, sodass sie allen im Haus Licht gibt. Genauso soll euer Licht vor allen Menschen leuchten, dann werden sie eure guten Taten sehen und euren Vater im Himmel preisen. Wir lesen auf Indonesisch. Dan di situ tertulis, kamu adalah garam dunia, jika garam itu menjadi tawar, dengan apakah ia diasinkan? Tidak ada lagi gunanya selain dibuang dan diinjak orang. Kamu adalah terang dunia, kota yang terletak di atas gunung, tidak mungkin tersembunyi. Lagi pula orang tidak menyalakan pelita lalu meletakkannya di bawah gantang, melainkan di atas kaki dan sehingga menerangi semua orang di dalam rumah itu. Demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di depan orang supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu yang di surga. Jesus spricht hier zu euch, ihr, Tuhan Yesus di sini berbicara kepada kalian, die Nachfolger Christi, pengikut Dia, orang Kristen, die von denen vorher lang und breit erzählt hat. yang sebelumnya telah aku ceritakan panjang dan lebar. Und gibt uns jetzt Dan sekarang nicht nur das Wer vom Königreich, bukan hanya siapa, bukan hanya siapa yang ada berada di kerajaan Allah, sondern gibt uns auch die Leute vom Königreich, die haben eine Funktion, tapi juga bahwa orang-orang dalam kerajaan Allah mereka punya perannya masing-masing, eine Aufgabe. tugasnya masing-masing. Erinnert euch, in Offenbarung haben wir gelesen, ich sehe dein Tun. Dan di Wahyu telah kita baca bahwa di situ tertulis, aku melihat pekerjaanmu. Okay, jetzt spricht er. Dan Er spricht sekarang von dia Salz berkata, und Licht. Dia berkata dari garam dan terang. Ihr seid das Salz der Erde. Kalian adalah garam dari dunia. Ich war noch nie Salz, also so wirklich Salz. Aku belum menjadi garam yang sungguhnya. Also muss ich mich fragen, was ist Salz überhaupt und was macht es? Aku harus bertanya lagi, apakah itu garam, apa kegunaannya? So, Salz, Garam, habe ich gelesen. aku telah baca. Ich glaube, es stimmt, ich habe meinen Vater nicht gefragt, aber er müsste mir zustimmen, hoffentlich. Aku nggak tanya ke ayahku, tapi Weil er ini harusnya benar. ist ja Food Specialist. Karena dia spesialis makanan. Aber es heißt, Salz verstärkt den Geschmack von etwas. Tapi garam menguatkan rasa dari sesuatu. Es gibt den Geschmack von anderen, macht es klarer. Dia menguatkan rasa dari sesuatu. It enhances it, ja, es hebt es an. Disupport, dikuatkan. Das Problem ist, Dan masalahnya adalah, thank you. Dankeschön. Hey, großen Applaus an Daniel, der hat heute auch das erste Mal Schlagzeug gespielt. Ne? hari ini pertama kalinya Daniel main drum. Und jetzt holt er auch noch Salz. Dan sekarang dia mengambil garam. Das Problem ist, Masalahnya adalah, zu viel Salz kann auch versalzen. terlalu banyak garam juga bisa mengasinkan. Und es macht ungenießbar. Dan menjadi tidak enak. Jetzt ruft Jesus uns, wir sollen das Salz sein. Dan sekarang Tuhan Yesus memanggil kita dan berkata kita harus menjadi garam. Das Geschmäcker verstärkt. Yang menguatkan rasa. Die Frage ist, sind wir als Christen, Pertanyaannya adalah, kita sebagai umat haben wir Kristen, als Christen apakah kita sebagai umat Kristen, Sachen verstärkt oder haben wir Leute versalzen? apakah kita menguatkan rasa ataukah kita mengasinkan orang-orang? Wenn wir zu Leuten sprechen, die noch nicht an Gott glauben, die noch nie was mit Jesus zu tun haben, Kalau kita berbicara kepada orang-orang yang tidak percaya pada Tuhan, und dann sagen wir, du bist ein Sünder, du kommst in die Hölle, das geht nicht und die Kirche sagt dieses und jenes und die Bibel sagt dieses und jenes und du bist falsch und Salz und Salz und Salz und Salz und Salz. dan kamu kemudian berbicara kepada orang ini, kamu penuh dengan dosa, kamu akan masuk ke neraka. Itu seperti kamu mengasinkan orang ini dan memberi garam terus dan menerus. It is the truth. Es Itu steht in der adalah Bibel. kenyataannya, ini tertulis di Alkitab. Aber wir versalzen manchen Leuten ihr Leben. Kita terlalu mengasinkan kehidupan orang-orang.
Manchmal versalzen wir unser Leben einander in der Kirche. Terkadang kita juga terlalu mengasinkan orang-orang di jemaat kita. Du, Kamu, Salz. kemudian kamu kasih garam. Und dann ist es irgendwann zu salzig und die Leute sagen, hey, das ist ungenießbar. Kemudian ketika itu terlalu asin, orang-orang akan berkata ini tidak bisa dinikmati lagi. Aber wir sollen Salz sein, das anhebt, Tapi kita harus menjadi garam yang mensupport, yang das menguatkan, Leute hilft, genau, yang menolong orang. dass die Geschmäcker hilft. Kita membantu rasanya. Gott hat jedem von uns bestimmte Gaben gegeben, bestimmte Talente gegeben, die er nutzen möchte in seinem Königreich. Tuhan telah memberikan setiap dari kita talenta yang berbeda-beda yang bisa kita pakai di kerajaan Allah. Wer sind wir, dass wir diese Leute so sehr versalzen, dass sie nicht mehr im Königreich sein wollen? Siapakah kita ketika kita mengasinkan orang-orang ini sehingga dia tidak ingin lagi berada di kerajaan Allah? Eine Prise Salz ist wie ein bisschen Liebe. Ein Prise Salz ist wie ein bisschen Liebe. Sedikit garam itu seperti kasih. Wir erzählen in Liebe Kita berbicara tentang kasih und wir versuchen den Leuten zu helfen, dan kita mencoba untuk menolong orang dass sie erkennen, wer sie sind in Christus agar dia bisa mengenal siapa dia dalam Tuhan und dass Christus sie für mehr geschaffen hat als nur das, wo sie jetzt sind. dan Kristus bisa membantu orang ini untuk menjadi lebih daripada apa yang Vor allem mereka. hier bei uns innerhalb in der Gemeinde. Dan terlebih lagi kita sebagai jemaat Tuhan Wenn wir Gott schon kennen ketika kita sudah mengenal Tuhan. und wenn Leute Gott noch nicht kennen, dann lasst uns liebevoll zu ihnen sprechen. Das bedeutet nicht, dass wir allem zustimmen, was alle Leute sagen. Dan ketika kita berbicara kepada orang-orang yang belum percaya dengan Tuhan, kita harus berbicara kepada mereka dengan lebih penuh dengan kasih. Aber wir streuen kein Salz in die Wunde. Kita harus bicara kepada mereka dengan penuh kasih, tapi kita tidak harus mengiyakan segala yang mereka katakan. Amen. You got me? Dan kita juga tidak boleh memberi garam kepada luka. Aber eigentlich, Tapi sebenarnya, vor allem in der Zeit, als Jesus hier gesprochen hat, terlebih lagi ketika Tuhan Yesus berbicara di sini, hatte Salz eine primäre andere Aufgabe. pada saat itu garam itu punya satu tugas yang lebih penting, Und zwar zu konservieren, yaitu untuk mengawetkan Sachen haltbar zu machen. agar menjadi lebih tahan lama. Damals hatten wir noch keine Freezer, Kühlschränke und so weiter. Dan pada saat itu kita tidak punya kulkas. Und damit man etwas Gutes Essen, gutes Fleisch oder Fisch haltbar machen, Dan agar mereka bisa mengawetkan makanan, dann muss es in Salz eingelegt werden. makanan itu harus diletakkan di garam. Du bist das Salz. Kamu adalah garam. Das, was Gott geschaffen hat, ist eigentlich gut. Apa yang Tuhan telah ciptakan itu adalah baik. Und das, was Gott gelehrt hat, das ist gut. Dan apa yang Tuhan ajarkan itu adalah baik. Wir sollen jetzt hinausgehen Kita harus pergi keluar und dieses Gute konservieren, dan menjadi pengawet yang baik. dass die Welt nicht ins Verderben läuft, Agar dunia ini tidak menjadi busuk. sondern dass wir versuchen, Gottes Gutes, das, was Gott uns Gutes gelehrt hat, in die Welt zu bringen und die Welt haltbar zu machen vor Gott, standhaft zu machen vor Gott. Tapi apa yang Tuhan telah ajarkan kepada kita agar kita membawa ini kepada dunia agar dunia ini tidak menjadi busuk. Nur Jesus kann wirklich die Welt standhaft machen vor Gott. Ja, ich weiß. Hanya Tuhan Yesus yang bisa mengawetkan, menjadikan dunia ini lebih tahan lama. Aber wenn keiner von uns über das spricht, was Jesus gesprochen hat, wie soll die Welt davon erfahren? Tapi kalau tidak ada dari kita yang memberitakan apa yang Tuhan Yesus telah ceritakan kepada kita, bagaimana dunia ini bisa merasakan, bisa mengalami. Und wie können wir helfen, es zu konservieren, dass es nicht verdirbt? Dan bagaimana kita bisa membantu pengawetan ini agar tidak menjadi busuk. You got it? Apa kalian mengerti? Du bist dieses Salz. Kamu adalah garam. Ich bin dieses Salz. Aku adalah garam. Jesus wusste das. Tuhan Yesus mengerti itu. Und wir müssen geschmackvoll bleiben. Dieses Salz muss geschmackvoll bleiben, sonst hat das keinen Wert. Dan garam ini harus bisa dinikmati. Sonst wird es zertrampelt, hieß es in der Bibel. Sonst wird es zertrampelt, zertreten. Dan seperti di sini tertulis juga bahwa kalau tidak itu akan diinjak-injak. Okay, dieses Wort, wenn es geschmacklos ist, Ketika itu tidak bisa lagi dinikmati in der Ursprache di kata asalnya, heißt es, das soll nicht, it shouldn't be foolish, es soll nicht töricht werden. itu berarti itu tidak harus menjadi tolol, menjadi bodoh. Hä, wie soll was, Salz, töricht, was? Kemudian aku bertanya-tanya apa hubungannya garam dan kebodohan? Was ist das Gegenteil von töricht? Oder von Foolishness? Apa
hubungannya garam dengan kebodohan? Was ist das Gegenteil? Apa antonimnya? Das Gegenteil von Foolishness ist Wisdom. Antonim dari kebodohan adalah kebijakan, Von Dummheit oder Töricht ist dari Weisheit. kebodohan Klugheit. adalah kebijakan, Gott hat kebenaran. uns weise gemacht Tuhan Yesus telah menjadikan kita jadi bijak, durch den Heiligen Geist, Roh Kudus der uns alles lehrt. yang mengajari kita, Dadurch sind wir geschmackvoll. dan lewat dari itu kita Lasst bisa uns den nikmati. Geschmack nicht verlieren, wenn wir den Heiligen Geist verlieren, Leute. Dan janganlah kita kehilangan rasa itu ketika kita kehilangan Roh Kudus. Denn dann wären wir nicht weise. Dan oleh karena itu kita tidak akan menjadi bijak. Dann wären wir Salz, das geschmacklos ist. Dan kita akan menjadi garam yang tidak bisa dinikmati. Seek God, seek the Holy Spirit, seek His wisdom that you become not salt that has no taste. Carilah Tuhan, carilah Roh Kudus agar kita tidak menjadi garam yang tidak bisa dinikmati. Amen. Weißt du, auch, was auch interessant ist, man braucht auch Salz zum Überleben. Dan apa yang menarik juga bahwa garam ini diperlukan untuk survival. Das heißt, wenn die bertahan Menschen hidup. kein Salz hätten, Kalau kita sebagai manusia kita tidak punya garam, irgendwie wäre es dann zu viel Wasser und die Zellen würden zusammenbrechen und wir würden sterben. terlalu banyak air di sel, kemudian kita akan mati. I'm not a doctor, okay? I'm Aku sorry. bukan dokter, Aber es braucht auch Salz, ein bisschen Salz tapi kita butuh garam im Leben, dalam hidup kita damit die Zellen zusammenbleiben. agar sel-selnya itu bisa utuh. Geist, es braucht dich und mich, Dan itu berarti kita butuh garam damit die kemudian Gemeinde Gottes zusammenbleibt, agar jemaat Tuhan ini bisa menjadi utuh, damit die Kirche zusammenbleibt. agar gereja ini bisa menjadi utuh. Salt. Garam. Was aber klar wird, Apa yang di sini jelas dass dieses Salz agar garam ini erst wirklich Entfaltung findet, akan wird er sich entfalten. terpecah. No, it will have, it will fulfill its purpose, Itu akan memenuhi kewajibannya wenn es sich vermischt. ketika dia dicampur. Ja? Ich könnte hier Salz haben und hier Fisch haben. Aku bisa punya garam dan ikan di sini. Wenn ich sie nebeneinander lege, Ketika saya meletakkan itu di samping, konserviert es nicht. mereka tidak akan It's no use. diawetkan. It's no use, right? Gak ada gunanya. Wenn ich mein Essen habe, das nicht schmeckt und ich Salz hier habe, das wird das Essen nicht schmecken, nur weil das Salz hier ist. Kalau aku punya makanan yang tidak ada berasanya, kemudian aku taruh garam di sebelahnya, itu tidak Church. menjadi berasa. Kirche, Gemeinde, Cuma Tuhan, gehen wir daraus? pergilah. Oder kommen wir nur zusammen in dem Glas des Raumes jede Woche? Pergilah, atau kita menjadi seperti garam ini di dalam gelas. And we stay just salt within a glass. Menjadi garam dalam gelas. I don't want to be that. Aku tidak ingin menjadi itu. Das ist nicht das, was Gott berufen hat. Itu bukan apa yang Tuhan Yesus kehendaki. Wir sollen hinausgehen, Kita harus pergi uns unter die Menge mischen. dan berbaur. Und wenn wir salzig genug bleiben, weil wir in Gottes Wort bleiben, Dan kalau kita sudah menjadi garam karena kita terus dipenuhi dengan firman Tuhan. dann werden wir allein durch unser Dasein Dan kita sendiri dengan keberadaan kita. das Königreich verbreiten. Kita bisa menyebarkan kerajaan Allah. Aber es bringt nichts, wenn wir uns nur hier in der Kirche treffen und nur mit unseren Leuten, mit den anderen Saal sprechen. Tapi tidak ada gunanya kalau kita hanya pergi ke gereja dan berbicara dan menjadi garam di antara jemaat saja. I don't want us to be a church that's called exclusive. Aku tidak ingin kita menjadi gereja yang dikatakan eksklusif. Wie viele Leute, Freunde hast du Berapa banyak teman yang kamu punya dort draußen? di luar sana? Wie viele Bekanntschaften hast du dort draußen? Seberapa banyak kenalan yang kamu punya di luar sana? Wo du weißt, Di mana sie kamu tahu brauchen das, was Gott dir gegeben hat. mereka butuh sesuatu yang Tuhan Yesus telah berikan kepada kamu. Aber du sagst, nein, ich bleib lieber im Glas. Tapi kamu berkata, tidak, aku lebih baik ada di dalam gelas ini saja. Und am besten bewegt sich es auch nicht und dann wird es fad. Dan garam ini tidak akan bergerak. Come on, be the salt. Jadilah garam. Be the salt. Jadilah garam. You still with me? Kalian masih bersama saya? All right, be the light. Sekarang jadilah terang. Und das ist krass. Dan itu
keras sekali. Weil Jesus Karena Jesus sagt selbst, er ist das Licht. Tuhan Yesus berkata bahwa dia sendiri adalah terang. Okay, Gott, Salz kann ich sein, das warst du nicht, ja. Vielleicht muss ich nicht so perfekt sein wie du. Dan kamu mungkin bisa berkata, aku tidak harus seperfect Tuhan. Aber jetzt sagt Jesus, du sollst Licht sein. Tapi sekarang Tuhan Yesus berkata, kamu harus jadi terang. Und Jesus sagt von sich selber, er ist das Licht der Welt. Tapi Tuhan Yesus sendiri berkata bahwa dia adalah terang dunia. Und Jesus gibt uns die Aufgabe weiter. Dan Tuhan memberikan kita tugasnya. Jesus, Tuhan Yesus, how can I be like you? bagaimana aku bisa menjadi seperti engkau? I told you to be, Jesus said. Dan Tuhan Yesus berkata, aku telah berkata kepada I kamu, made you to be. aku menciptakan kamu seperti itu. Just follow me and you will become. Ikutilah aku dan kamu akan menjadi seperti yang ku kehendaki. Und Licht bringt Klarheit. Dan terang akan membawa kejelasan. Wenn es dunkel ist und du ein bisschen Licht hast, dann weißt du, wo du bist. Kalau kamu berada dalam kegelapan, kemudian ada sedikit terang, maka Das kamu akan zeigt dir tahu den Weg. kamu berada di mana. Itu akan memberikan jalanmu. Hoffentlich hilft es uns auch dabei, verschiedene Dinge zu differenzieren. Dan juga membantu kita untuk mengenali benda-benda sekitar kita. Du kannst deine Augen schließen und zwei verschiedene Sachen anfassen und du weißt manchmal nicht, was es ist. Kamu bisa menutup mata kalian dan memegang dua benda, kemudian kamu mungkin tidak tahu itu benda apa. Wenn du im Dunkeln bist, dann weißt du nicht, was gut ist und was schlecht ist. Kalau kamu berada dalam kegelapan, kamu tidak tahu apa yang buruk dan apa yang baik. Aber wenn du das Licht bist, das Gott dich berufen hat, dann wirst du wissen, was gut ist und was schlecht ist. Tapi kalau kamu jadi terang seperti apa yang Tuhan Yesus kehendaki, kamu akan mengetahui apa yang baik dan apa yang buruk. Licht bringt Klarheit. Terang membawa kejelasan. Ihr seid das Licht der Welt. Kamu adalah terang dunia. Euer Licht soll vor den Menschen leuchten. Dan terangmu harus menerangi orang-orang. Dann heißt es auch, eine Stadt auf dem Berg, Dan di situ juga tertulis bahwa die kann nicht verborgen bleiben. satu kota di puncak gunung. Und du musst dir vorstellen, damals, Dan kota di puncak gunung ini tidak bisa tersembunyi dan kamu harus membayangkan lagi dulu. oder für die Leute, die hier nur in München gewohnt haben, noch nie auf dem Dorf waren. Dan orang-orang yang tinggal di Munchen dan belum pernah tinggal di desa. Wenn ich rausfahre zu meinen Eltern aufs Dorf, wo ich früher gewohnt habe, Kalau aku nyetir ke tempat orang tuaku, in der Nacht, mereka tinggal di desa di malam hari. manchmal denke ich, meine Güte, ist es hier dunkel. Kadang-kadang aku berpikir di sini gelap sekali. Wir in München, wir kennen das gar nicht. Kita di Munchen kita tidak mengenal itu. Überall ist irgendwo ein bisschen Licht. Di mana-mana selalu ada lampu. Und wenn du dann Licht siehst in der Ferne, dann denkst du, Gott sei Dank, ich bin nah. Kemudian kalau aku melihat satu lampu, aku berpikir, puji Tuhan, aku sudah dekat. Licht gibt Hoffnung, guys. Lampu terang ini membawa pengharapan. Viele Leute dort draußen sehen kein Licht mehr. Banyak orang di luar sana yang tidak melihat lagi terang ini. Willst du das Licht sein, das Hoffnung bringt? Apakah kalian ingin menjadi terang yang membawa pengharapan, Das Wärme bringt? yang membawa hangatan? Oder willst du dein Licht nur für dich behalten? Ataukah kalian ingin terang kalian itu hanya untuk kalian sendiri saja? Obwohl es da draußen Leute gibt, die deine Hoffnung brauchen. Walaupun orang di luar sana butuh terang itu. Licht deckt auf. Terang itu It opens things. It reveals things. Membuka. membukakan. Es zeigt den Zustand von etwas. Dia membukakan, menunjukkan keadaan dari hal-hal. Manchmal würde ich sagen, hey, ich lade dich nur zu mir nach Hause ein, wenn es dunkel ist. Manchmal würde ich sagen, vielleicht ich lade dich nur zu mir nach Hause ein, wenn es dunkel ist. Terkadang aku berpikir aku akan mengundang kalian ke rumahku ketika itu gelap. Und dann sage ich dir, okay, da kannst du dich hinsetzen. Kemudian aku berkata kalian bisa duduk. Und dann kommst du rein und denkst, hey, ist doch eigentlich alles gar nicht so schlimm. Atau kalian datang dan kalian berkata tidak terlalu buruk. Und dann machst du das Licht an. Kemudian kamu nyalakan lampu. Und dann denkst du, meine Güte, Carlo hat seit Wochen nicht aufgeräumt. Kemudian kamu berpikir kalau udah berminggu-minggu tidak membersihkan rumah. Aber im Dunkeln wäre es kein Unterschied. Tapi di kegelapan tidak ada bedanya. You could just stay there and think you're safe and think everything is all right. Kalian bisa tetap di sana saja dan berpikir gak ada yang buruk. Gak ada yang aneh. We are the light. Tanpa terang, kita adalah terang Das auch mal Sachen aufdeckt. yang terkadang membukakan jalan Für uns selbst, untuk kita sendiri als auch für andere. dan juga orang lain. Und das Coole ist hier, Dan yang kerennya di sini adalah genauso wie beim Salz,
seperti garam. heißt es, ihr sollt euer Licht vor den Menschen leuchten. Di sini tertulis juga bahwa kalian harus menerangi jalan, Dus bedoel menyalakan lampu kalian depan orang-orang. ich komme gar nicht alle. Licht, sorry, just. Du sollst vor den bleib hier. Du sollst was vor den Leuten leuchten. Kalian harus menyalakan lampu depan orang-orang, Nicht in die nicht in die Augen von den Leuten leuchten. bukan ngadepin ke mata. Du bist nicht das Licht, das hier, schau mal. Siehst du Kamu- deinen Fehler? Kamu bukan seperti lampu yang menghakimi orang-orang. Inilah kesalahanmu, ini Du bist das kesalahanmu. Licht, das einfach vor jemandem leuchtet. Bukan, kamu adalah terang, lampu yang berada di depan orang-orang. Für dich. Untuk kamu. Und wenn dieses Licht da ist, Dan ketika lampu ini ada, dann terang wird ini es ada, auch für die Leute erhellen itu juga akan menerangi orang-orang sekitar kamu, um dich herum. Thank you, di Jess. sekitar kamu. Und es wird ihnen selber bewusst werden, wo sie sich befinden. Dan mereka akan mengetahui mereka berada di mana. We're not the salt that's oversalts things, Kita bukan garam yang terlalu memberikan garam, and we're not the light that shines into people's faces. dan kita bukan terang yang menghakimi orang-orang. Wir sollen einfach nur sein. Kita harus ada di sana saja. Und wir sollen das Licht nicht klein machen. Dan kita juga jangan mengecilkan lampu ini, terang ini. Mach dein Licht nicht kleiner, als es ist. Jangan mengecilkan terang yang kamu punya. Dann würdest du verdecken, was Gott aufmachen möchte. Maka kamu akan menyembunyikan apa yang Tuhan Yesus ingin bukakan. It is the fact. Itu adalah Es ist kenyataan. Fakt. Wenn mein Zimmer unaufgeräumt ist, hell oder dunkel, es ist Fakt. Ketika aku belum membereskan rumahku, Ich terang weiß das. atau gelap, itu adalah kenyataannya. Gott Aku weiß das. tahu, Tuhan tahu. So, what's the matter? Jadi apa masalahnya? Schalt doch das Licht an und fang aufzuholen. Nyalakan lampunya dan mulailah bereskan kamarmu. Damit wir zurückkommen zu dem, wie Gott uns geschaffen hat. Agar kita bisa kembali lagi seperti apa yang Tuhan Yesus rencanakan. Nicht in Sünde zu sein, Bukan jatuh dalam dosa, sondern umzukehren, tapi kembali lagi. aufzuräumen, Membersihkan. Gott wieder die Ehre zu bringen, Untuk memberikan Tuhan Yesus kemuliaan. ihn zu verherrlichen. Untuk memuliakan dia. Das heißt, durch unsere Sünde Dan di situ terus lewat dosa kita. haben wir Gottes Herrlichkeit verfehlt. Kita telah kehilangan hikmat Tuhan. We missed. We have fallen short of His glory. Kita telah kehilangan hikmat Tuhan. Das Lobpreisteam kann nach oben kommen. Können schon mal nach oben kommen. Wir wollen Gott verherrlichen, Amen. Kita harus memuliakan Tuhan. Wer will Gott verherrlichen hier an diesem Ort? Kita ingin memuliakan Tuhan. Gottes Herrlichkeit. Tuhan Yesus kemuliaan. Kemuliaan Tuhan itu Kemuliaan Tuhan. hat Gott eigentlich geschaffen in dir. Telah Tuhan rencanakan, ciptakan dalam kamu. Dadurch wollte Gott seine Herrlichkeit zeigen. Dan lewat dari itu Tuhan Yesus ingin menunjukkan kemuliaannya. Aber es heißt, als die Menschen in die Sünde gefallen sind, Tapi di situ tertulis ketika manusia jatuh ke dalam dosa, haben wir seine Herrlichkeit verfehlt. kita telah kehilangan hikmatnya. Wir können nicht nur sagen, Gott, wir bringen dir deine Herrlichkeit, wir möchten dir deine Herrlichkeit bringen. Kita tidak bisa hanya berkata, Tuhan Yesus, kita ingin membawakan kemuliaan-Mu. Ohne wieder zurück zu werden zu dem, was er uns geschaffen hat. Atau kembali lagi seperti apa yang Tuhan Yesus ciptakan kita. Damit wir nicht fallen short, Agar kita tidak kehilangan. but we fulfill Tapi kita memenuhi. His glory Memenuhi kemuliaannya. through our lives Lewat hidup kita. by being Dengan menjadi salt garam and light. dan terang. Ja, wir müssen auch sprechen. Wir haben vorher darüber gesprochen, wir müssen sprechen. Ya, kita juga harus berbicara. Das ist richtig. Itu benar. Aber lasst uns vorsichtig sein mit unseren Worten auch, Tapi mari kita hati-hati dengan perkataan kita. dass wir nicht versalzen, Agar kita tidak menjadi terlalu asin. dass wir nicht das Licht in die Augen von anderen strahlen. Agar kita tidak menunjukkan cahaya itu ke depan mata orang. Start by being Mulailah dengan menjadi rather than saying daripada berkata or judging. atau menghakimi.
It starts with yourself. Mulailah dengan dirimu sendiri. Weil es heißt, Karena di situ tertulis, man stellt eine Lampe auf den Lampenständer, damit sie allen im Haus Licht gibt. di Ayat ayat 15. 15. Dan di situ tertulis lagi pula, orang tidak menyalakan pelita itu lalu meletakkannya di bawah gantang, melainkan di atas kaki Dian, sehingga menerangi semua orang di dalam rumah itu. In the house. Di dalam rumah itu. Aber Gott sagt auch, die Stadt auf dem Berg. Tapi Tuhan Yesus juga berkata, Die Stadt auf dem Berg besteht aus vielen Häusern. kota di atas bukit, dan kota di atas bukit In itu den Licht terdiri scheint. dari rumah-rumah, In dan denen ada Licht scheint. terang dalam rumah-rumah itu. Und die Summe dieser Lichter, Dan jumlah dari terang itu die ist hell für andere. itu juga terang untuk yang lain. Aber zuerst muss sie hell in deinem Haus sein. Tapi pertama-tama itu harus terang dalam dirimu dir. sendiri. Dalam dirimu sendiri. Dieses Licht, was Gott dir gibt in dein Herz, Terang yang Tuhan berikan ke hatimu. lass es nicht einfach irgendwo auf dem Boden leuchten. Bukan hanya terang di jalanan saja. Nur ein Sonntag leuchten. Hanya pada hari Minggu menyala. Stelle es hoch in deinem Haus, Jadi tempatkanlah itu tinggi di rumah. damit es dein Haus erleuchtet jeden Tag. Agar rumahmu itu bisa menjadi terang setiap hari. Damit dein Haus auch hell leuchten kann in der Stadt, was vielen anderen Menschen Hoffnung gibt. Agar rumahmu itu bisa menjadi terang dan seperti terang di kota yang It menerangi starts in our orang-orang lain. house. Mulai di rumah kita, It starts with ourselves. diri kita. Be the salt and the light. Jadilah garam dan terang. That the kingdom of God Agar kerajaan Allah will be distributed, bisa disebarkan, will be known dikenali. just because you are there. Karena kamu berada di sana. Ich fand das so gut, dieses Don't let us be this church. Janganlah kita menjadi jemaat ini. This is the world. Ini adalah dunia. Ich möchte das jetzt nicht aus, aber du weißt, was ich meine. Kalian mengerti apa yang aku maksudkan? Aku tidak ingin menuangi ini. We gotta pour ourselves out into the world. Tapi kita harus menuangkan diri kita ke dunia. The world is not gonna come to us. Dunia itu tidak akan datang ke kita. Dafür wäre diese Kirche, diese Zusammenkunft zu klein. It would be too small. Imagine the tidak whole itu world akan- coming to the Michaelskirche. Amen. Where's amen? Dunia ini terlalu besar untuk datang ke gereja ini. Aber irgendwann hätten wir keinen Platz mehr. Tapi pada suatu saat kita tidak akan punya tempat lagi. Aber Gott hat uns hierher gestellt. Tapi Tuhan Yesus selalu menempatkan kita di sini. Und wir können hinausgehen. Dan kita bisa pergi To salt the earth. untuk menggarami dunia. Und wir müssen in Gottes Wort bleiben, Dan kita harus tetap memegang firman Tuhan. damit wir den Geschmack nicht verlieren. Agar kita tidak kehilangan rasa. Amen. Amen. You ready? Apakah kalian siap? You ready? Apakah kalian siap? Nicht nur zu sprechen, Bukan wir hanya wollen die untuk Menschen berbicara. segnen. Kita juga ingin memberkati orang-orang. Nicht nur zu sprechen, wir möchten unsere Familie segnen. Bukan hanya kita berbicara, kita ingin memberkati keluarga kita. Nicht nur zu sprechen, wir möchten unsere Arbeitskollegen segnen. Bukan hanya dengan berkata-kata, tapi kita juga ingin memberkati teman Nicht kerja nur zu kita. sprechen, wir möchten unser Studium und unseren Studiengang segnen. Bukan hanya dengan kata-kata, kita ingin juga memberkati teman-teman di uni kita. Nicht nur zu sprechen, wir möchten Deutschland segnen. Bukan hanya dengan kata-kata, kita juga ingin memberkati negara ini, negara Jerman. Aber wir gehen nie in die Arbeit Tapi kita tidak datang ke pekerjaan oder unter die Leute in der Arbeit. atau ke teman-teman kerja kita. Aber wir gehen nie und treffen uns mit unseren Studienkollegen oder Ausbildungskollegen oder wen auch immer. Tapi kita tidak pergi dan ketemu dengan teman-teman uni kita. Oder wir bleiben nur zu Hause und gehen nicht in dieses Land, das Gott braucht. Atau kita hanya berada di rumah saja dan kita tidak pergi ke negara di mana Tuhan butuh. Di sana mereka butuh Tuhan. If you're not ready to do, Apakah ketika kalian tidak siap, then we should rather not talk. maka lebih baik kita tidak berbicara. Just start by being. Mulailah dengan menjadi. Amen. Amen. Lass uns gemeinsam beten, aufstehen und beten. Mari kita sama-sama berdoa. Come on, sing.
Lebih dari segalanya. Lebih dari segalanya, ku ingin Kau Tuhan. Emas, perak, dan permata tiada artinya. Ku ingin lebih dekat, bersekutu denganmu. Jadikan ku hamba setia kepada. Kita nyanyikan sekali lagi lebih dari segalanya. Kalau kita rindu akan Tuhan, mari kita nyanyikan dengan sepenuh hati. Lebih dari segalanya, Oh, yes, Lord. Ku ingin Engkau Tuhan. ku ingin Kau Tuhan. Penuhilah aku Tuhan dengan Roh Kudus-Mu Tuhan. Emas, perak, dan permata tiada artinya Tuhan. Tiada arti. Tuhan, aku rindu menjadi garam dan terang dunia Tuhan. Maka itu aku butuh Engkau Tuhan. Ku ingin lebih Kami perlu Engkau Tuhan. Kau bersekutu denganmu. Bersekutu denganmu. Jadikan ku hamba setia kepadamu. Vielleicht fühlen einige von uns gerade so, dass wir schon alles versucht haben, zu Gott zu kommen. Mungkin beberapa dari kita merasa sulit untuk datang kepada Tuhan. Und du denkst, ich habe schon alles getan, Kemudian kamu berpikir, aku sudah melakukan segalanya. aber irgendwie komme ich nicht an. Tapi aku tidak bisa meraih itu. Ich möchte dir sagen, wenn du weiter versuchst, wirst du nicht ankommen. Aku ingin mengatakan kepada kalian, kalau kalian terus mencoba, Sondern du musst einfach aufgeben. tapi kamu harus menyerah. Aufgeben und sagen, Gott, ich weiß, ich kann nichts tun. Menyerah dan berkata, Tuhan, aku tahu kalau aku tidak bisa melakukan apa-apa. Aber Jesus hat schon alles getan. Tapi Tuhan Yesus telah melakukan segala sesuatu. Und ich glaube an ihn. Dan aku percaya akan dia. Und ich möchte ihm folgen. Dan aku ingin mengikuti dia. Und ich glaube, wenn ich auf ihn schaue und mit ihm gehe, Dan aku percaya kalau aku melihat, aku akan mengikuti dia. so werde ich dich sehen, Herr. Dan dengan dari itu aku akan melihat dia. Hör auf mit deinem Verstand und mit deinen Dingen und mit deiner Kraft etwas bewirken zu wollen. Berhentilah untuk melakukan sesuatu dengan pengertianmu. Sondern knie dich hin. Tapi berlututlah. Oder wenn du nicht knien kannst, setz dich hin. Atau kalian bisa duduk. Beuge dich vor Gott. Berlututlah depan Tuhan. Und sag Gott, dein Wille. Dan katakanlah, Ich lege alles an. aku meletakkan segala sesuatu. Ich möchte einfach nur bei dir sein. Aku hanya perlu menjadi itu, dua-duanya. Und ich verspreche dir, Dan aku akan janjikan pada kalian, wenn du es wirklich ernst meinst kalau kalian bersungguh-sungguh und Gott kontinuierlich suchst dan kalian terus mencari Tuhan und dich nicht auf deine Kraft verlässt, dan tidak meninggalkan dengan kekuatan kalian, er wird dir begegnen. dia akan menemukan kalian Und er wird dein Leben verändern, dan dia akan mengubah hidup kalian dass du nicht mehr das Gleiche sein kannst dan kalian tidak akan menjadi lagi sama wie zuvor. seperti sebelumnya. Und Herr, ich bitte dich heute, Dan Tuhan, aku berdoa dass du diese Begegnung stattfinden lässt, Herr. agar engkau memberi pertemuan ini. Herr, ich bitte dich, zeige du dein Gesicht Tuhan Yesus, aku berdoa, tunjukkanlah uns als deiner Gemeinde, wajahmu kepada kita sebagai jemaat Tuhan. den Leuten, die du liebst, Herr, Orang-orang yang mencintai engkau die du Tuhan, auserwählt hast, Herr. yang mengasihi engkau Tuhan. Gott, wir möchten deine Wunder und deine großen Taten sehen, Herr. Tuhan Yesus, kami rindu untuk melihat mukjizat-Mu. Wir möchten dein Gesicht sehen Kita ingin melihat wajah-Mu und bei dir sein. di sebelahmu Tuhan. Heiliger Geist,
dan Roh Kudus. Ich bitte, dass du wirkst, Aku berdoa agar Engkau bekerja ganz stark dengan kuat diese Woche, Herr, minggu ini Tuhan. und sprichst Dan berbicaralah und berührst dan sentuhlah und dich offenbarst, dan tunjukkanlah ganz persönlich, secara personal, ganz neu, secara dengan baru, aber auch in aller Kraft, tapi juga dengan segala kekuatan, mit allem Feuer, dengan api-api, damit wir, Herr, agar kita Tuhan verändert werden, bisa diubahkan, zurückkehren datang kembali zu dem kepada itu, du uns geschaffen hast, kepada itu yang Engkau telah ciptakan untuk kami, deine Jünger zu sein, menjadi murid-Mu, dein Salz und dein Licht. garam dan terang-Mu. Danke, Herr. Terima kasih Tuhan. Und liebe Gemeinde, sei nun gesegnet Dan jemaat Tuhan terberkatilah mit der Liebe von Gott dem Vater, dan kasih dari Allah Bapa, dem Frieden von Jesus Christus, damai dari Yesus dem Kristus, Beistand des Heiligen Geistes. penyertaan dari Roh Kudus. Möge Gottes Angesicht auf dir leuchten, Kiranya Tuhan Yesus memberikan pancaran terang Dir wajahnya Frieden kepada geben. kalian, memberikan damai-Nya und dir deine Gunst zeigen. dan menunjukkan kemuliaan-Nya. Im Namen von Jesus Christus. Dalam nama Yesus Kristus. Amen. Amin. Amen. Sei gesegnet. Bis nächste Woche. Terberkatilah dan sampai minggu depan. Lass uns noch gemeinsam zusammenkommen. Herr. Mari kita sama-sama juga di belakang. Gott segne dich. Lebih dari segalanya, ku ingin Kau Tuhan. Emas, perak, dan permata tiada artinya. Ku ingin lebih dekat, bersekutu denganmu. Jadikan ku hamba setia kepadamu. Jadikan ku hamba dan jadikan ku hamba setia kepadamu, dan jadikan ku hamba setia kepadamu. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkatin, bisa beramah-tamah di belakang. Dengan segenap hati dan jiwaku, ku datang padamu dalam kerinduan. Kasih-Mu yang sanggup mengubahku dan menguatkanku dalam pengharapan. Yesus, Engkaulah permata hatiku. Dunia tak dapat menggantikanmu. Kemuliaan-Mu tercurah bagiku, menjadikanku indah dan semakin indah bagimu. Dengan
segenap hati dan jiwaku. Ku datang padamu dalam kerinduan, kasih-Mu yang sanggup mengubahku dan menguatkanku dalam pengharapan. Yesus, Engkaulah permata hatiku, dunia tak